Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið í sæl og blessuð. Það eru sára litla líkur í augnablikinu á að markmið íslenskra stjórnvalda minnkandi losun gróðurhúsalofttegunda standist. Það eru komnar fram nýjar tölur frá Umhverfisstofnun sem sýna að losun hefur, ef eitthvað aukist á milli ára frá því síðasta tímabili sem tölur eru yfir. Og það stefnir hreinlega í það að allt tal stórfelldan samdrátt fyrir árið 2030, það nú bara 6 ár í árið 2030, allt tal og allar áætlanir það þar sem Ísland átti að vera í fararbroddi ríkja og fara hraðar í því að skerða losun. Þetta hljómar eiginlega bara annaðhvort eins og vondur brandari eða eitthvað afar ískygilegt. Árni Finnsson, þú ert formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands. Þú hefur lengi staðið umhverfisvaktina og fylgst með þróun mála. Það engin ástæða út frá þeim síðustu tölum sem við sjáum frá Umhverfisstofnun til bjartsýni. Það ekki rétt hjá mér? Jú, við tökum þetta með markmiðið. Já. Þá sé ég ekki að Íslands stjórnvöld hafi neitt markmið. Nei. Í stefnuyfirlýsingu eða stjórnarsáttmála sem þessar ríkisstjórnar sem nú situr, þá talað að eða segir á þá leið að Ísland ætla að draga úr losun á eigin ábyrgð 55%. Já. En það ekki sagt að það sé markmið, heldur það verði sett. Það verði sett. Já. Sem markmið. Og það í framtíðinni. Já. Og ég hef ekki orðið var við það að þetta markmið hafi verið sett eða verið tekið formlega ákvörðun það að draga úr losun 55%. Það verið ekki einu sinni verið tekin ákvörðun að draga úr losun 40% innan evrópska ramans sem þá Ísland í samstarfi önnur Evrópuríki. Og öll Evrópuríki hafa samþykkt að draga úr losun ákveðum geirum, svo kallar samfélagsgeirum eða samfélagslosun. Og Ísland enn ekki með niðurstöðum það hvort að sá samdráttur verður 40% eða 41%. Það beðið eftir sennilega samningu við Evrópusambandið þar og þar alveg engin markmið. Nei. Og þegar menn hafa ekki markmið þá veit það ekki hvert að fara. Nei. Og umræðan hefur verið svolítið sykurhúðuð. Það ekki víst að almenningur hafi gert greinarmun á milli þessa tals ef við förum nokkur ár aftur í tíman og við rifjum upp að Katrín Jakobsdóttir var til dæmis í hópi þeirra sem talaði mikið það að við ættum að fara okkur hraðar heldur en aðra þjóðir. Að munurinn á að setja sér markmið eða þessi orðin markmið, þetta hefur kannski ekki verið nógu skýrt í huga þjóðarinnar, en það sem við vitum að það ekkert sem bendir til þess að við séum að fá góðar fréttir af losun hér á landi. Nei. Það svolítið mikilvægt að það verði sett þessi skýru markmið sem þar og 55% Já, þetta kallað sjálfstætt markmið. Ég held að þarna hafi blandað saman þetta nýja evrópska markmið 55% samdrátt og svo staðreynd að ríkisstjórnin mjög ósammála innbyrðis þáttöku í evrópsku samstarfi í loftslagsmálum. Já. Ég meina innan sjálfstæðisflokksins eru menn ekki mjög hrifnir af Evrópusambandinu. Ég held að skuldbindingar að Ísland í samstarfi við Evrópusambandið dragi úr losunum. Ja, við erum núna með þetta samning við Evrópusambandið sem gengur út að við drögum losun 29% fyrir 2030 með 2005. Ég veit þetta margar tölur í einni setningu en þessi tala kemur frá þeim tíma að markmið Evrópusambandsins var
40% og þá var hlutdeild Íslands 29 og með út frá sama hlutfalli þá ætti hlutdeild Íslands í hinu nýja markmið Evrópusambandsins. Það er ekki nýtt, það er búið að vera síðan 2020 að þá ætti það að vera 40-41%. En það er ekki markmið ríkisstjórnar Íslands. Nei. Það er bíða eftir dómi eða niðurstöðu í Brussel eru hræddir við það vegna þess að, já, eins og segi, sjálfstæðisflokkurinn vill ekki taka við neinum skuldbindingum þaðan og það er náttúrulega aðilar á þingins og, já, til dæmis Borgþór Ólafsson og fleiri þingmenn sem eru mjög andvið því að Ísland hlíti einhverjum tilskipunum frá Evrópusambandinu. Bíða eftir dómi í Brussel? Já, maður verður eiginlega að líta á þannig, sko. Hvað er þetta? Til hvers þetta að vísa? Ég er að bara vísa þess að Ísland hefur ekki sett sér neitt markmið sjálft og Ísland hefur ekki heldur sagt, já, samkvæmt reiknaði fyrir með Evrópusambandsins þá eigum við að draga losun 41%. Ísland hefur bara beðið og loftslagsmálin hafa verið í algjörri kyrrstöðu núna í nokkur ár. Er þetta limbo vegna þess að við erum ekki í ESB? Nei, er það nú ekki því að kenna, heldur mér að EES-samningurinn, hann skildar okkur til að vera með í loftslagsstefnu Evrópusambandsins. Það var samþykkt 2009 og við fengum þar aðild og megin ástæðan fyrir þeirri umsókn Íslands sem að fá að vera með var að Ísland er í EES, stóriðan er með í ETS, þar að segja þessu viðskiptakerfi Evrópusambandsins og það hefði verið mjög ankannalegt fyrir Ísland að vera svo sér með aðra losun heldur en stóriðuna. Það er mjög dýrt, tvöfalt kerfi, tvöfalt magn af embættismönnum, fljúgandum heiminn og það er einfaldlega ekki gengið en sko Evrópa ástin í þinginu er mjög lítil, getur við sagt. Það er svona... Og við sáum þetta til dæmis kristallast í fréttamáli sem að ég setti mikinn tíma í á síðustu vikum fréttablaðsins áður en það fór á hausinn þegar ég var að fjalla ætlaðar skerðingar Evrópusambandsins á hvernig þeir ætluðu að stýra flugumferð og minnka losun með þyngri, harðari mengunarsköttum að þá vildu Íslendingar fá undanþágur, töldu sig ekki þurfa að hlíta þessu. Er það ekki svolítið sko að við erum vön því að fá hlutina svolítið frítt og við viljum, svona, er það ekki þannig? Jú, það var þannig frá upphafi bara þegar Ísland hófa móta sér loftslagsstefnu 95, cirka 95 og þá er ljóst að það er stemt að lagalega bindandi samningi á vettvangi loftslagssamnings Sameinuðu þjóðanna. Það sem að kveðir á að ríki og þetta reyndar varð bara innríki, skildu draga úr losunum ákveð magn og það var Kyoto-bókunin. Og Ísland fekk þá undan þá frá því. Síðan þessi sérstætt mál hérna með flugið því að endanum sagði Evrópusambandið já, þið getið fengið undan þá frá viðskiptakerfinu, þessu ETS, en þá er það gild alla. Þannig að öll flugfélög sem að fljúga milli Íslands og Evrópu gildi bara innan Evrópska efnahagssvæðisins og öll þessi flugfélög hafa rétt að því að fá hana afslátt. Þurfu ekki að borga þetta, þurfu ekki að kosta nennu til við kaupa á losunheimildum.
Þannig að sko niðurstaðan svo að forsætisráðherra Íslands sem hefði farið til Dubai og sagt að Ísland á móti niðurgreiðslu á eldsneyti, jarðefnaeldsneyti sem nú víðastunda að þetta verður að skoða sig niðurgreiðslu á flugeldsneyti því miður og ég held að þetta svona í lengdinu það borgi þetta sig ekki sko. Þessi hugsunaháttur sko sem svo einkennt loftslagsstefnu Íslands, við erum öðruvísi við erum mikið hreinni orku hérna í Íslandi og þá sem við losum mest í Evrópu og hvern íbúa þá það allt annað mál svona og það sem hefur gerst á seinni árum líka sko ferðaþjónustan hefur búmað hér og umhverfisfótspor hennar náttúrulega töluvert mikið og sko það eiginlega alveg sama hvernig maður lítur á þetta það er svona ákveðin veruleikaflótti og afneitun í gangi gagvart því að einhver verður að taka til eftir partíið og þau mun linna og það eru sannlega komandi kynslóðir sem að verða kallaðar til sem ræsti tæknar en verður eitthvað eftir að þrífa ein spurningin sko ef við skoðum aðeins hérna tölur umhverfisstofnunar þá sem sagt losun frá landnotkun eins og það kallað hún jókst svokölluð samfélagslosun stóð í stað sem svo losun sem stjórnvöld bera ábyrgð á. Já, það svo losun sem á að falla undir þessa aðgerðaáætlun sem hefur nú verið í smíðum í 2 ár. Já. Og gengur illa. Já, en svo sko losun frá staðbundnum iðnaði á Íslandi sem fellur undir þetta viðskiptakerfi ESB sem þú nefndir áðan ETS-kerfið kaup á losunarheimildum eða viðskipti, hún jókst tæplega 2%. Það er svolítið mikið. Já, sko álframleiðslan eykst og þá eykst losunin. Og þar hefur það löngum verið þannig að við erum góð í því að verja okkar eigi böl kemur að sóðaskapnum í kringu það með því að benda á að bölið sé verra við bætum okkar eigi böl með því að horfa til annar átta og á sama tíma og markmiðið ætti að vera það að við minnkum losun þá segjum við það er skárra að framleiða ál hér heldur en við einhverjar viðurstyggilegri aðstæður sem myndu valda enn meiri mengun út í heimi en þetta ábyrg afstæða til framtíðar? Nei, þetta ekki ábyrg afstæða og álfyrirtækin hérna á Íslandi vita það mæta vel að þau verða að draga úr losun. Það bara þannig. Það ekkert annað í stöðinni. Það má getur tekið einhver 10-20 ár en þau verða að finna leiðir til að og það vel hægt að framleiða ál á þess að brenna kolum. Eins og þetta er svona, hvað er þetta kallað á íslensku? Þetta er kallað kólarafskaut sem eru brend upp við álbræðsluna og veldur umtalsverðri losun. Ég held að sé cirka 1,6 tonn af koltvísýringi eða koltvísýringsígildum fyrir hvert tonn af áli. Og fyrirtækin hafa reynt að fullkomna þessa brennslu, við getum sagt svo. Og meðan svona núverandi tækni þá sem þessi kólarafskaut þá þarf að breyta því. Það hefur verið að byggja síðast nýja álverksmiðju í Kanada á vegum minni mig Alcoa kanadíska ríkinu og Apple. Og þessi framleiðsla á að vera þá losuna frí. En eins og tíði það ef að framlega áli hérna á Íslandi með á þess að losa nýtt þá
þá er þetta bara ný álver, sko. Já. Þannig að þetta er dýrt en það verður að gerast. Maður sér í Evrópu og stáliðnaðurinn er að reyna að sko verða losunarfrýr. Það er kannski auðveldara, fljótlegra, en það er vel hægt. Já. Sko eitt af því sem var gagnrýnt skattalega ákvörðun íslenska ríkisins, kannski ekki 2 ár síðan Bjarni kynnir fyrst Bjarni Benediktsson, þá fjármálaráðherra, fyrirætlanir ríkisstjórnarinnar að þeir sem hafi notið þeirra forréttinda að sleppa við skatta og hafi notið hlunninda vegna þess að þeir hafi farið yfir í umhverfisvænni ferðamáta, það er að segja kaup á samgöngutækjum, bílum sem voru knúðir áfram af umhverfisvænni orkugjöfum, að hann boðar sem sagt skerðingu á þessum fríðindum. Og þetta er eitt af því sem að Halldór Þorgeirsson, formaður loftslagsráðs, gagnrýndi harðlega í Speglinum í Ríkisútvarpinu í gærkvöldi og taldi dæmi um mikið óráð. Ertu Halldór sammála í þessu? Já, ég held það. Ég hef nú ekki heyrt þetta viðtal í Speglunum, en ég hlusta það sem hann sagði á loftslagsdeginum í gær. Og ég held að hann sé meina það, þessi að hætta að niðurgreiða þessa bíla hafi verið mistök. Já. En ég var ekki sammála að það er bara verið fyrirtæki sem hafi gagnrýnt að við gerðum það líka. Já. Og ég held að bara í svona þessum umhverfisbransa, þessum samtökum sem ég vinn í og líka öðrum samtökum eins og Landvernd, þá hafi mér rist hausinn. Og málið var kannski sko loftslagsráð hefur ekki virkað í 1 ár núna. Nei, hvers vegna er það ekki? Bara stjórnsýsla loftslagsmála er alveg ótæk hérna í Íslandi. Þetta er sko... Skýrðu það betur? Já, sko, það var boðað í fyrravor að loftslagsráð sem endaði skipunartíma sinn 31. ágúst í fyrra er það ekki skipaðan í fyrir að lögum loftslagsmálum hefði verið breytt. Og í þessum lögum loftslagsmál er ákvæði sem er ákaflega íþyngjandi, því þar segir að loftslagsráð sinnir þeim verkefnum sem ráðherra felur í hverju sinni. Og það hefur verið það ok sem loftslagsráði gengi undir að sinna þeim verkefnum sem ráðherra setur því fyrir. Já. Ekki sinna þeim verkefnum að gagnrýna eða upplýsa almenningum hvað stjórnvöld er að gera eða annað slíkt. Þannig að það verður í rauninni þannig að ráðherran skipar aftur formann og varaformann í september í fyrra og hann skipar nýtt loftslagsráð núna í vikunni, en það ráð byggir á reglugerð sem hann setti þá í vetur loftslagsráð, reglugerðar loftslagsráð sem átt að koma í staðinn fyrir frumvarpi sem ekki var lagt fram. Jaha. Og þetta er stjórnsýsla sem bara gjörsamlega leikur, bara mjög leikur sko. Og ef loftslagsráði virka eins og maður skildi ætla þetta að gera, þannig að segja veita stjórnvöldum aðhald, það hefði það verið starfandi vetur og óþá stjórnvöldum og bent á svona galla eins og þetta með hvað gengur illa að koma þess að vera í aðgerðaáætlunarstað aftur. Hún átti að vera tilbúin fyrir ári síðan, rúmlega, og með stjórnsýslu loftslagsmál það vísi henni bara til þess að það var gerð úttekt fyrir loftslagsráð sem að Capacent gerði og skilaði í apríl 2020 og niðurstaðan var bara að ef stjórnsýslan er eins og hún er núna þá verður ekki hægt að gera neitt. Og þessi stjórnsýsla hefur ekki verið löguð. Það var reynt svona sýtt hvað, það var sett
sett ný deild í ný skrifstofu í loftslagsráðuneytið, sko, en nei, ég hef ekki séð að gangi mikið undan þeim, sko. Sko, þá það næsta spurning sem kviknar í mínu höfði og kannski margra hlustenda og áhorfenda. Eru meðvitaðar svona deyfi aðgerðir að ræða af hálfu stjórnvalda? Er bara kerfisbundið verið að viðhalda ástandi þar sem leiði til þess að við fáum auka frest til þess að takast raunverulega á við vandan, eða að vandinn sé meira í umræðinni? Það er auðvitað svona, sko, einhver leyti þetta bara klaufaskapur, en einhver leyti þetta alveg frá þeim tíma að við þurftum ekki gera neitt. Eina sem stjórnvöld lagði í var að sko rækta skó, sem að getur verið gagnlegt en ekki endilega. Það kom eiginlega aldrei inn svo hugmynd, og svo hugmynd verið aldrei fest rætur almennilega hér í stjórnkerfinu að sko vandamáli of mikið losun, ergo við drögum úr henni. Þessi samdráttur hefur bara einfaldlega ekki verið. Það har náttúrulega verið mjög áberandi hérna á Íslandi, svo kallar afneitun á loftslagsvandanum. Ég er ekki að tala Bjarna Benediktsson, hann skilur þetta mæta vel, en þingmenn í hans flokki sem að sko, já, þeir geta hugsað sér græna virkjanir en ekki meira. Þú veist, ég held bara sko bæða vandamálið þessi huglagt, þar að segja að þessi hugmyndum að vera að draga úr losun, hún hefur ekki náð fótfestu í stjórnkerfinu. Og svo líka þessi vantrú á að við þurfum að gera nokkuð. En hvað með þessa pólitísku breytingu sem varð þegar sami einstaklingur fékk embætti orkumála og umhverfismála? Er það góð hugmynd? Sko, það getur verið það. Það var í Svíþjóð á sínum tíma, þegar ég bjóð þar, það var orkumálráðara og umhverfisráðara í sama ráðuneytinu og gekk það ágætlega? Já, sko, orkumálin voru tekin af henni. Birgitta, hvað heit það nú? Fóru þá að ganga vel? Nei, bara sko, hún var kjarnorkuiðnaður, vildi ekki láta ráðherra sem var á móti kjarnorku hafa orkumálin. Og þannig að velhugsanlegt að sko umhverfis loftslags og umhverfis orku og loftslagsráðherra sé með alla þessi 3 titla, en sko eins og þessi ríkisstjórn hefur lagt það upp að vandamálinn sé ekki að draga úr losun, heldur að byggja fleiri virkjanir. Þá kannski verður það svolítið skakt, sko. Það eru margir, Árni, að því þú nefnir virkjanir, það eru margir sem bíða þess að, ég held ég geti bara orðað það þannig, bíða eftir sko drastískum lagabreitingum til þess að það verði hægt að spýta virkjunum í gegn. Ert þú í þeim hópi? Nei, ekki þar. Ég sé ekki sko, að því að menn eru að tala um orkuskipti í þessu samhengi. Það er næg orka í bili fyrir orkuskipti í vegasamgöngum, held ég. Og þú heyrir ákallið, eða sér, þú heyrir umræðar. Já, mér finnst þú meira svona illa rökstutt. Skiptir það nokkru máli? Bara orkuskortur. Já. Þetta er eitt af þessum 4 málum sem Bjarni Ben sagði að væri mikilvægast að koma í gegn, þess að hann réttlætti í rauninni það að ríkisstjórnin starfaði áfram eftir að Katrín hætti að miklu leyti með þessu. Já, eins og fólk segir í Svíþjóð, sko, fólk er ekki dumma, fólk er ekki vitlaust. Ég held að flesti sjáu það að það er ekki brýn þarf að byggja stóra virkjanir. Það er ekkit sem að
og ég ekki að segja að þau ekki að byggja nýtt í framtíðinu, það ekki að segja, ég bara að segja að sko, þessi nefnd sem að umhverfisráðherra skipaði strax eftir hann tók við embættinu og kláraði þarna einhverja skýrslu í upphafi árs 2022 þar sem að sagt var að þyrfti að tvöfalda orkuframleiðslu og rýmlega það 125% minni með að hafa verið hún var illa unnin svo skýrsla og svona klaufalegt að ráðherra gefi sér ekki tíminn að taka kanna þessi mál. Við fengum að koma að þarna einu horni og Landvernd fekk að vera með líka en það var bara lítið gert á okkar athugasemdum og nánast nú út úr því. Já, og eins og þú sagði fyrir þættinu, það er ekkert plan. Nei, það er ekki plan. Það var reynt að setja plan að byggja upp orkuverð sem átt að skaffa orku fyrir flugvélar og skip og svo samgöngur. En það er svolítið svona ótrúverðugt með sko, skipin, en það er ekkert eldsneyti sem að hægt er að framlega hér á landi núna fyrir skipin. Sjávarútvegurinn hefur ekki dregið neitt úr losun sem heiti getur. Sko, með þeim fyrir vera sagt þó að þegar að kvótakerfi slær inn náttúrulega fækkar skipum tölvert og þegar tóstónin nær sér og strik þá vita skipstjórar betur hvar aflans er að sækja og svo keyptu útgerðarmenn sér ný skip, fjárfest í nýjum vélum og svo framvegis. Þannig að losun frá sjávarútvegi minnkaði umtalsvert í upphafi kannski fyrstu 20 ár þessar aldar. Vegna minni umferðar. Já, færri skip. Styttri siglinga, færri skip. Já, en í dag þá stendur þetta bara í stað og ég svona heyr ekki mikinn, menna SFS hélt fundum daginn og vildi lýsa áhuga sínum á umhverfismálum en ég heyrði bara ræðu frá Heiðari Guðjónssoni hvað verið gott að leita olíu og hvað Landvernd væri út í móa, sko. Menna, þetta er ekki trúverðugt. Og sjávarútvegurinn þannig ekki með og sko í fullri alvöru. Stjórnvöld snéru við blaðin og gera nú þeim sem kaupa bíla erfiðara fyrir. Og það sem kannski, það var ekki endilega að tala um almenning, heldur að við sem ferðaþjónustuland eigum að leggja allan metnað í það að ferðamenn sem hingað koma og kannski 80% af þeim leigja bíla, 70-80%, og þetta eiga að vera rafmagnsbílar, bara undantekningarlaust. En það er mjög lágt hlutfall rafmagnsbíla. Já, þetta verið mjög svona, bæði finnst bílalegu fyrirtækjum erfitt að samfæra ferðamennum að aka á rafmagnsbílum. Samt heyrði ég til dæmis að rafmagnsbílarnir hefði virkað mjög vel í harðindum vetrarins núna í bara síðastliðin vetur. Drægni þeirra hefði verið umfram það sem að fólk hefði vonast eftir. Já, hún er minni á veturna. Samt meiri heldur en hún er ekki, menn verða ekki uppiskróf með rafmörki á miðri Miklubraut tengstaðar, sko. Nei, við viljum það náttúrulega ekki. Nei, það er nóg að hleðslustöðum hérna í bænum, sko. Já, í bænum, en vantar meira út á landi, er ekki? Já, sennilega, en það hefur aukist mjög mikið. Kannski eru bílalegurnar hrættar við að ferðamenninni fara upp á hálendið og það er kannski ástæða til þess. Það er mjög óskynsamlegt að fara rafmagnsbíl upp á hálendið. Já, en Árni, ef við svona í lokin veltum aðeins fyrir okkur hvað verður okkur, hvað verður okkur sem manneskjur og hvað verður heiminn okkar ef við höldum áfram að gera ekki neitt, hafa ekkert plan
vonast með útópískum hætti eftir töfralausnum, tækninýjungum, einhverju sem birtist af himni ofan og mun ekki hafa neinn íþyngjandi áhrif á okkar gerðir eða hugsun framtíðina, því að það svolítið stemningin, finnst mér. Við höfum nú þegar aðeins að opnast gluggi að athygli almennings í gegnum þær öfgar sem hafa orðið í veðri. Ég nefndi við þig áður við fórum að spjalla saman hérna, ég gerði könnun vegna vinnslu bókar í fyrra þar sem að framkoma að 8 konur tilvílinaúrtak sem ræddi við í verslunarmiðstöðinni Kringlunni, 8 íslenska konur á aldrinum 19 til 29 ára. Það sögðu að siðferðislega teldu þær ekki verjandi að þær myndu huga að barneignum vegna þess að framtíðin væri svo óviss út af loftslagsmálum, út af umhverfismálum, út af allir þessari röskun sem að við erum byrjuð náttúrulega að sjá verða veruleika. Hvað Íslendingar deyja þá út að óbreyttu á þess að umhverfið drepi okkur ef við hættum að fjölga okkur, en þetta er til marks hugarheim ungs fólks og áhyggjur ungs fólks á sama tíma og við erum hér, ég held að þetta viðtal sem ég er að taka við þig, ég held að það hefði allt eins geta átt sér stað í fyrra og fyrir 2 árum og 3 árum og 4 árum og 5 árum á sama tíma, og við heyrum pólitíkusa klifa á því að aldrei hafi verið mikilvægar að spyrnaði fótum en einmitt núna. Hvað segirðu við þessu randi mínu hugsandi upphátum framtíðina og hvort eitthvað muni raunverulega breytast? Og hvað þurfi til? Já. Ég held kannski almenningur þurfa að láta meira í sér heyra. Ég held að almenningur, fólk kjósendur bara, sé mjög andum það að börnin okkar eigi framtíð. Ísland er náttúrulega bara lítið korn hérna í þessu öllum saman, en tökum smá eyríkin í Kyrrahafi og víðar, þar sem að þau hefa tekið höndum saman, þessi litlu eyríki sem að munu sökkva inn til sæ ef framheldur sem horfir. Og þau hafa náð mikill athygli, þau náð miklum árangri við að íta á stóru ríkin og fá þau til að þetta eru Kína, Bandaríkin, Evrópusambandið, Rússland sem nú því miður stjórnaða glæpamanni og mun ekki gera neitt, en við erum þá eitt af þessum smáu eyríkjum og við beitum okkur ekki meðlans vegna þess að við erum hálfpartinn í Evrópusambandinu vegna þess að við erum með Evrópusambandinu í loftslagsmálum. En við erum ekki innan Evrópusambandsins, við mótum loftslagsstefnu þess. Nei. Þannig við erum á kantinu þar. Heimurinn hefur sett upp að markmið að reyna að halda hækkun hitastigsjarðar inn á við 1,5 gráðu. Og takist það ekki, þá má búist við því að súrnun sjávar stöðust ekki hér á Norður-Atlantshafi. Og þá erum við búin að dæma okkur sjálf. Og þarna finnst mér sjávarútvegurinn sína mikið skeytingleysi. Þetta er þeirra auðlind, en þeir bara græða svo mikið í dag að þeir hugsa ekki til morgundagsins. Ég veit ekki hvernig ég orða það betur. Ég get ekki, sjávarútvegurinn vill að ríki borgi fyrir rafmagn í höfnum fyrir þá. Af hverju borgar þetta ekki sjálfir? Þeir eru nógan pening. Þeir hafa vanist svo ótrúlega miklum forréttindum. Já, það er bara dekraðið þetta fólk. Þetta fengið aðgang á auðlindinu okkar fyrir skíð og ingenting, og ég söndum orða þannig að útgerðamenn unnu þorskastríðin. Já.
þeir fengu yfirráð yfir auðlindum hafsins hérna við Ísland. Ekki þjóðin. Nei. Einmitt. En við svo náttúrulega er líka ljóst að sko, ef að hlýnunin fer mikið yfir 1,5 gráðu þá er búist við því að heimsframleiðslan efnaðar heimsins minnki 15%. Það er tölvöld högg. Og sérstaklega fyrir þjóð eins og Ísland sem að byggir á ferðamennsku. Því að ef að ferðamenn frá Evrópu eða Bandaríkjunum þurfa að spara vegna efnahagslegra þrenginga, þá kannski fara það nú ekki til Íslands. Nei, tekjumódelin okkar eru órofa tengd framtíð umhverfismála og sum þeirra í hættu. Já, verndun náttúrunnar er tengd þessu. Við erum með náttúru sem við viljum sýna og við eigum auðvitað að stefna því eins fljótt og hægt er að allar bílaleigubifreiðar séu rafmagns eða þá metan. Það er ekki gert. Það vantar hugsjón, það vantar markmið. Árni Finnsson, við látum það verða að loka orðin. Þakka þér kærlega fyrir að koma hér að Rauða borðinu á Samstöðinni og Gunnar Smári er væntanlega tilbúinn með næsta kafla. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is